Shalom, horsa manginang. Pajupang musih tadi programon, ima program ibadah pertanyaan tu tanggal 21 Agustus 2026 di minggu pasal 10 toluhun dong Trinitatis. Turut di jamita, dia nak sian kitab 2 Timoteus, bidu opat, mamuka senat onom tolas tuet walu, di bangsa topet di minggu, hatamido las ni rohaku, firman Tuhan menjadi kegirangan bagiku. Turpun jamita dohot file word boy mata berang di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Surat 2 Timotiuson, ima surat na parpudi na sinuraton ni si Paulus na adong di halak Kristen. Suraton ditongos sian bagas penjara Mamertine di Roma. Ala warga negara Romawi itu si Paulus, jadi dang dipersilakon di bana, manang dipamasuk tu kandang singa. Ala dipancung do, mangihuton uruh ni na masa di Rom di hati-hai. Apostol Paulus on dieksekusi mati dengan cara dipancung atau dipenggal di masa pemerintahan Kaisar Romawi na margoar Kaisar Nero. Tanggal 6 Juni tahun 62 Masehi. Jadi mulu mangida tanggal hama mati si Paulus, hira-hira tahun 67 tu 62 mas suraton di surat to di mana. Di surat naon di tonahon si Paulus matu si Timoteus asa masih tutu ibana mangulahot tohonan nai. Haringgas son jala patuduhon maha berjuon mi di debata. Songon pangulan na sotarila. Na pada laton hatasi tongani tigor-tigor di nebana. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Ima di bidu 2 ayat 15. Adong dua alasan bahwa saya perlu di hari koto si Timoteus nama mari tahun hatani di bata. Na parjolo na aromatikina dan olo behalak manangihon ajaran nasitong. Gabelau do nasida manangihon aka perjamita gab-gab manang pengajar palsu. Tigor si Paulus do halakon pangajari na pagiok-giok pinggol nina. Na paduahon nunga diboto si Paulus be nasaha nama Aria mamatena. Nunga diboto ibana be na lahu dieksekusi nama ibana. Maradi nama ibana sian nasa ulaun na. Jadi asa mangaradi si Timoteus ay ibana nama na manarusun ulaun ni. Jala sahala ni ibana nama haduan. Dan ngarong be si Paulus na mangajari ibana. Tapi remah turang turput tamanginang na perjolo ayat onom. Hata dicurahkan atau spendomai do tikini halulua atau analiseos. Adong dua hata di ayat onomon na perlu tapamanat na parjolo ima hata dicurahkan atau dipelehon. Manang didok di hata gorik spendomai. Hata didurusot di son marturu-turu mau tu hasomolani halak gorik molo mameleho pelet tu debata. Duko di pasat pelen situ tungoni tu atas langgatan. Di usehon mamuse mudar ni pinahani tu ginjang ni juhut na gabi piliani. On ma na parpudi di ulahon. Dungi sipul ma pamelehon ni. Jadi do beda ni si Paulus do Jesus. Rabdurus do mudar ni nasida. Bedana molo Jesus mudar nai didurus son laho manesa dosanya kajolma. Alai dalam kasus si Paulus marasin do. Didurus sope mudar nai nda laho manesa dosa. Alai sebagai bagian dari ritual persembahan kepada Tuhan. Nang dohoran na dison sada. Paulus tidak merencanakan kematiannya sendiri, tetapi ia sedang menghadapi ancaman kematian sebagai konsekuensi dari kesetiaannya kepada Kristus. Sementara Kristus rotu portibion memang nanang memilih diri na do. Na paduahon saling na mangolu si Paulus nunga di pasat ibana bidirina gabi pilihan na mangolu tu Kristus. Jala dung mate pe ibana doh mudernai pe di pasah doi gabi pilihan tu dibata. Jadi bukan hanya seluruh hidupnya saja, tapi kematiannya juga akan dia berikan sebagai persembahan kepada Kristus. Tudos mau songondok sulogini HKBP. Nasana nelihon mi, todiku, pamataku, hosaku, dohot gugokku, rodi salut artaku, upasahati suditu honina. Semuanya aku persembahkan demi kemuliaan nama Tuhan. Nah, hata napa duahon, waktu kematianku nina, manang di hata gorik didok analiseos. Terjemahan Batak Toba lebih akurat do mangalapati hataon maribakon tebesada. Analisios bisa diartikan waktu kematian. Alai dan holani lapatanna, mulu di istilahnya kanelayan, manang pelaut, lapatan hataon, pelohot tali ni kapal asaboi borhat berlayar manadikon pelabuhan. Mulu toka parhauma lapatan ni analiseoson, pelohot tura-tura atau kuk atau bajak sian horbo asamaradi. Jala mulu toka parjalang musafir, lapatan tahun ima membongkar tenda sebelum melanjutkan perjalanan. Jadi boleh lo diartikan atau songon. Waktu keberangkatanku atau pelepasanku telah tiba daripada waktu kematianku. Siron boy mata ida dan di si Paulus nunga maru jumbe sude. Dan ina didok na alai borhat na mau. Sarupa mau songon surat na natuhuria di Filipi sada bidu 20 tajaha malungun doau borhat asarap dohot Kristus ay dumengkan situ tu doi dinna.
Jadi kematian bagi Paulus bukan akhir dari perjalanan, melainkan tanda untuk memulai perjalanan baru bersama Kristus. Nah, kedua ayat itu para lawan nadinggan. Di gobar si Paulus mahape dirina tarsongon atlet na sedang berkompetisi. Mau didok berkompetisi tentu riko situ do adong persiapan menang latihan. Ayah alo niba pe tong do atlet na jago jala gugu. So tung do ala hurang persiapan gabe talu, lalu sedang terjaloro habe hata talu dibai, gabe ini salawan panitia manang wasit. Ay wasit ipe nang tikos be. Ay bayar ini na. Ya sudah pasti dibayar lah. Moloso dibayar, moloso arung gajina, isi lo mangulahu ni. Nunga hupasidung para lawan na dengan ini na. Aku telah mengakhiri pertandingan dengan baik. Mengakhiri bagaimana maksudnya? Buasa hama matenai dilapatiba na songon sudah hamonangan. Mula na lugin nila Batak, Paulus ditakup, diadili, dipenjarahon, baru dieksekusi mati. Lapatana ngata libana. Ay taruhum do jadi na ibana. Amang inang Paulus mengartikan kemenangan bukan lepas dari pengejaran Roma atau bebas dari segala tuduhan atau keluar dari penjara. Menang di sini dia sebut sebagai telah menjaga atau memelihara iman. Jadi Paulus merasa dirinya menang bukan karena dia merasa telah melakukan banyak perbuatan baik sehingga akhirnya dia pantas atau layak masuk surga. Tapi pertandingan yang dia maksud di sini adalah pergumulan untuk tetap setia kepada iman dan panggilan yang telah diberikan kepadanya. Saling na mangolu ibana nunga di tahun si Paulus na ditulak jolma ibana na di porsu-porsu jolma ibana atau dianiaya di penjarahon do tamater penunga di tahun ibana. Alai di nomor sita orang ibana dang hea di tadi ibana Kristusi. Jadi kemenangan Paulus bukan berarti saya berhasil menyelamatkan diri, tapi saya tetap memegang iman kepada Kristus sampai akhir. Hidup para lawan nadidok nadison, yaitu perjuangan untuk menjaga dan memelihara iman di tengah-tengah penyiksaan dan penganiayaan yang dialami. Jadi para lawan dison dang songon martiju, monang molo dipatalu alona. Alai hira lomba lari do manginang. Marlojong torus so marnaso. Sahat tu nasahat tu garis finis. Nunga hupa ujung partek lojong akini na ibana. Jadi dah mulan ibana na pasidukon para lojongani. Alai do saluh tahala na mangaroboti hapersen nasida. Na parpudi ayat walu Tuhan paruhum na tigor. Dung dipasidung si Paulus para lawat di Portibion dapot nama tuppal hamoluan. Upani lojana na dileot Tuhani paruhum na tigori. Bagi Paulus, dia telah memenangkan pertandingan sekalipun dia dieksekusi mati oleh kekaisaran Roma. Ay marasim do pangatusan ni halak Kristen do tala Romawi taring otu hamatean. Molo tu dasida dianggap do hamatean ni ujung di parnguluan ni sasahalak. Alai di halak Kristen hamatean ni imadorpi tu hanguluan na baru. Na di ida Portibion talu do si Paulus ala taruhum do ibana saat tu namate. Alai sasitong na monang do si Paulus di bagasan haporsion na. Ala di rado tu ibana do haporsion na saat ro di ujung ni nguluna. Jadi laos marujung pengulu di si Paulus di Portibion alai jalon na do hanguluan na sorasuda sian Kristusi. Di Portibion hala rom do na gabi panguhumi alai Kristus do panguhum na parpudi. Panguhum tu sandok Portibion jala panguhum na tigor do amo ibana. Paulus mungkin kehilangan segalanya di dunia ini, termasuk kehilangan nyawanya. Tetapi dengan kehilangan nyawanya, Paulus memperoleh Kristus, sang sumber kehidupan. Jadi, mate pe si Paulus, tidak ada asam orang ibana. Alai mate pe ibana, ala nong daputan hamonangan do ibana di bagasan guar di Kristus. Nah, si pasaton di Jamita menginang na perjolo, monang dada na marlapatan mangulu di bagasan hasonangan. Dung dibutuh si Paulus, nalah mate nama ibana, di do ibana ma, aku telah mengakhiri pertandingan dengan baik. Di dalam iman Kristen, pemenang bukanlah orang yang berhasil menghindari penderitaan atau penganiayaan. Pemenang adalah orang yang berhasil menjaga integritas dirinya sekalipun mengalami banyak tantangan. Dalam hal kekristenan, pemenang adalah orang yang tetap setia menjaga iman sekalipun dalam penderitaan. Napa duahon menjaga iman lebih baik daripada menjaga kenyamanan. Di Portibion, marluba-luba doha halak lau mengalului peningkatan karir. Buha asal lam timbul jabatan niba, lam sangat pita diadu panijolma. Di dunia ini, semakin tinggi jabatan seseorang, semakin dia dihormati. Alai unang lupa hita, marujung dongulu ni jolmai di Portibion. Segala macam karir maupun profesi pada akhirnya akan selesai, pensiun, dan memasuki masa purna bakti. Jolmanang sudah guguna, dung pensiun, magodo sudah titilnai. Segala kenyamanan dan fasilitas akan hilang. Dan horan masa bakti na marujung. Masa ngulu ni jolmai pe marujung duha-duan. Dung mate hita, jong-jong mahita dia do ni Kristusi, jala pangido ni Kristus ma, parbuai ni hapersiota seleling na mangolu hita. Allah akan melihat buah dari iman kita, bukan banyaknya gelar dan seberapa tinggi jabatan yang kita capai selama hidup. Dirado tiho do hapersianmu seleling na mangolu ho, ido sukuronna. Jadi manginang, ngolu di Portibion, ima ngolu perlombaan. Songon na di si Paulus di bidu 2. Usahakanlah dirimu agar layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu.
Tapamana madirita, tarado ti maha persertai, asa dipitor di bata hita, jala gabi halak natama hita, dia dopan di bata. Amen, imajo na boy huta bahok kami, mudah-mudahan mohon boy mangurupiah kadongan, di nalau mangaradehon, jami tepat tangiangat tumingkon. Maliate, Tuhan Yesus memberkati, Shalom.